Տէր Յիսուսի անունով կը բարեւեմ ձեզ, սիրելի եղբայրներ, քոյրեր, եւ Աստուծոյ փառք կու տանք, որ մեզ պահեց մինչեւ այսօր եւ իր օրհնեալ ներկայութիւնը պիտի վայելենք, մինչ խօսքը, իր խօսքը կը կարդանք, կը սերտենք, կ'ուսումնասիրենք, որմէ հոգեւոր ճշմարտութիւններ վեր կ'առնենք, որոնք մեզի վերագրելի են, եւ այսպէսով մեր հոգեւոր կեանքը կը շինենք, մեր հաւատքը կը կառուցենք ճշմարիտ վարդապետութեան վրայ։ Ուրեմն Տէրոջը շնորհքով պիտի շարունակենք Առաջին Թեսաղոնիկեցւոց թուղթին մեկնութիւնը։ Ուրեմն պիտի կարդանք 3-էն 4 համարները։ Անցեալ անգամին տեսանք, թէ ինչպէս առաքեալը կը խօսի, որ միշտ Աստուծոյ հաճելի կեանք մը ապրինք, այնպէս որ քրիստոնէութիւնը միայն արտաքին երեւոյթներ չեն, եկեղեցի յաճախել, հոգեւոր միջավայրի մէջ ըլլալ, հապա նաեւ անոր հաճելի կեանք մը ապրիլն է։ Ուրեմն չորրորդ գլուխն է, չորրորդ գլուխ Առաջին Թեսաղոնիկեցիս, պիտի կարդամ, պիտի կարդամ երկրորդ համարէն, երկրորդ համարէն։ Կ'ըսէ հոն. «Քանզի գիտէք թէ ինչ պատուէրներ տուինք ձեզի Տէր Յիսուսով»։ Այստեղ պատուէրները քրիստոնէական սկզբունքներ են, զոր առաքեալը դարձեալ հեզութեան հոգիով կ'արտայայտուի ըսելով Յիսուսով։ Քրիստոնէական սկզբունքները Աստուծոյ կամքի մէջ կենալու եւ անոր հաճելի կեանք մը ապրելու առնչութեամբ է, որ մենք կը յօժարինք ատոր։ Ոչ մէկը մեզի կը ստիպէ այդ սկզբունքներով ապրիլը։ Յովհաննէս առաքեալ Աստուծոյ պատուէրները կատարելու շուրջ խօսելով կ'ըսէ. «Զանոնք կատարելը ծանր բան չեն»։ Եթէ կարդանք իր նամակին Առաջին Յովհաննու 5:3, կ'ըսէ. «Վասն զի ասիկա է Աստուծոյ սէրը, որ անոր պատուիրանքները պահենք, եւ անոր պատուիրանքները ծանր բան չեն»։ Այսինքն, գործադրելը դժուար չէ։ Եւ պատճառը ծանր չըլլալուն, այդ պատուէրները գործադրելուն սէրն է։ Երբ սէր կ'ունենանք մեր սրտերուն մէջ, այն ատեն անոր պատուիրանքները կատարելը դիւրին կ'ըլլայ։ Երբ մէկը ճշմարտապէս հասկցած է Աստուծոյ սէրը ու գիտակից է, որ բոլոր բարեաց աղբիւրը եղող Տէրն ան է, ինչպէս կը կարդանք Յակոբոսի մէջ, այն ատեն պարտական պիտի զգայ անոր սիրոյն։ Եւ ինք եւս սիրով պիտի փոխարինէ անոր պատուիրանքները կատարելով ու քրիստոնէական սկզբունքները յարգելով։ Կարդանք 3-էն 4 համարներն ալ, ուրեմն միշտ չորրորդ գլուխն ենք, Առաջին Թեսաղոնիկեցւոց, 3-էն 4. «Վասն զի Աստուծոյ կամքը այս է, այսինքն ձեր սուրբ ըլլալը, որ դուք ետ կենաք պոռնկութենէ։ Ձեզմէ ամէն մէկը գիտնայ իր ամանը սրբութիւնով ու պատուով ստանալ»։ Եթէ սուրբ բառին իմաստը ուղիղ չըմբռնենք, սխալ գաղափարներ պիտի կազմենք ու վարդապետութիւն շինենք, շինելով փուչ եզրակացութիւններու պիտի յանգինք եւ պիտի մոլորինք։ Հայերէն սուրբ յունարէն բնագիրին ագիոս բառին թարգմանութիւնն է։ Ագիոս կը նշանակէ զատուած։ Նաեւ ագիազմոս նոյն բառէն ծագում առած է, որ կը նշանակէ սրբուած։ Ինչպէս նաեւ ծագում առած է աղնոս բառը, որ կը նշանակէ մաքուր, կոյս իմաստով։ Երկրորդ Կորնթացւոց 11-րդ գլուխի մէջ առաքեալը այս բառը կը գործածէ երկրորդ համար, կ'ըսէ. «Վասն զի ձեր վրայ նախանձաւոր եմ Աստուծոյ նախանձովը, վասն զի ես ձեզ էրկան մը նշանեցի մաքուր կոյսի մը պէս, Քրիստոսի դիմաց հանելու»։ Մաքուր, հոս մաքուր բառը, ուրեմն, Աս բառն է, նոյն բառն է, որ աղնոս բառն է, մաքուր։ Դարձեալ էքսաղնիզմոս, էքսաղնիզմոս բառը նոյն արմատէն կու գայ, որ կը նշանակէ աղտոտ բան մը կ'առնես եւ կը մաքրես եւ քուկդ կ'ընես։ Էքսաղնիզմոս գեղեցիկ բառ մըն է, որ նոյն ագիոս բառէն, սուրբ բառէն ծագում առած է։ Բան մը, աղտոտ բան մը կ'առնես, կը մաքրես եւ քուկդ կ'ընես։ Ո՞վ ըրաւ այս գործողութիւնը մեզի համար։ Տէր Յիսուս Քրիստոս։ Մեզի պէս աղտոտ սիրտերը առաւ, մաքրեց եւ իրը ըրաւ։ Բիւր փառք Աստուծոյ։ Հետեւաբար, Աստուածաշունչը երկու տեսակ սրբութեան մասին կ'ուսուցանէ։ Առաջինը վերոյիշեալ իմաստն է, ինչ որ քիչ առաջ ըսինք, երբ մեղաւորը Աւետարանի բարի լուրը, փրկութեան լուրը կը լսէ եւ հաւատքով կ'ընդունի Քրիստոսի կատարած փրկագործութիւնը, կը հաւատայ խաչին վրայ Յիսուսի փոխանորդական մահուան, Աստուած զայն կը զատէ, կը սրբէ, կը կնքէ եւ կ'ըսէ. «Դուն իմս ես»։ Այս ճշմարտութիւնը հաստատող մի քանի համարներ կ'ուզեմ կարդալ մեր մխիթարութեան համար։ Ուրեմն, Եփեսացիս 1:13-ի մէջ հոն կ'ըսէ, Եփեսացիս 1:13, որուն վրայ դուք ալ յուսացաք, երբ լսեցիք ճշմարտութեան խօսքը, ձեր փրկութեան աւետարանը, որու նաեւ հաւատալով խոստացեալ Սուրբ Հոգւոյն շնորհքովը կնքուեցաք։ Եւ կնիքը գիտենք ինչ է իմաստը, կնքողին կողմէն կը վաւերացուի, կնքողը ըսել կ'ուզէ, այս իրը, այս առարկան, այս նամակը իմս է, իմս է։ Ուրեմն Տէրը մեզի կնքեց եւ իրը ըրաւ։ Դարձեալ Հռոմայեցւոց 8-րդ գլուխին մէջ, հոն ալ կը կարդանք, կ'ըսէ. «Նոյն ինք Հոգին վկայութիւն կու տայ մեր հոգիին հետ, թէ մենք Աստուծոյ որդիներն ենք»։ Ասիկա կը կարդամ Հռոմայեցիս 8, 16-էն 17-ը։ Եւ եթէ որդիներ, շարունակելով առաքեալը կ'ըսէ, ուրեմն ժառանգներ, Աստուծոյ ժառանգներ ու Քրիստոսի ժառանգակիցներ։ Նոյն ինք Հոգին վկայութիւն կու տայ մեր հոգիին հետ։ Կը տեսնէք։ Հաւատացեալը իր փրկութեան վստահութիւնը ուրկէ՞ կ'առնէ, կը ստանայ։ Սուրբ Հոգիէն։ Ինչպէ՞ս վստահ է, թէ ինք Աստուծոյ կը պատկանի։ Շատ քարոզներ լսեց, հովիւը աղուոր մը ուղեղը լուաց եւ համոզուեցաւ, որ ինք Աստուծոյ կը պատկանի։ Երբեք, երբեք։ Հապա այն օրը, որ կ'ապաշխարէ, Տէր Յիսուս սրտին մէջ կու գայ, կը թագաւորէ, Սուրբ Հոգին կը վկայէ իր հոգիին հետ, մարդուն, հաւատացեալին, կ'ըսէ. «Դուն Աստուծոյ կը պատկանիս»։ Ինչ մեծ մխիթարութիւն է այս մեր բոլորին համար։ Նաեւ Երկրորդ Կորնթացիս առաջին գլուխի մէջ ալ այդ համարն ալ կարդանք, Երկրորդ Կորնթացիս առաջին գլուխ, 22-րդ համարը։ Կ'ըսէ, որ մեզ կնքեց ալ եւ մեզի տուաւ Հոգւոյն գրաւը մեր սիրտերուն մէջ։ Կը տեսնէք, վկայութիւնը ուրկէ կու գայ։ Մեզ կը կնքէ, երբ մեղաւորը Աւետարանին կը հաւատայ, կ'ընդունի Աստուծոյ շնորհքը, Սուրբ Հոգին կու գայ, կը կնքէ եւ իր ներսիդին կը վկայէ, կ'ըսէ. «Դուն Աստուծոյ կը պատկանիս»։ Երանելի է իրապէս այն հաւատացեալը, որ Սուրբ Հոգւոյն կնիքը ունի իր սրտին մէջ։ Ուրեմն, այս իմաստով, առաջին իմաստին ակնարկելով, Պօղոս Կորնթոսի հաւատացեալները սրբուածներ կը կոչէ իր նամակին առաջին Կորնթացիս 1:2-ի մէջ եւ 6:11-ի մէջ։ Յուդա առաքեալ եւս նոյն իմաստով կ'արտայայտուի, Յուդա 1:1։ Այս պարագային Աստուած ինք կը սրբէ, Այս սրբելը, կնքելը մարդկային գործողութիւն մը չէ, այլ ուղղակի Աստուծոյ գործն է։ Մարդը իր անձնական միջոցներովը չի կրնար սրբուիլ Աստուծոյ առջեւ, հապա Աստուած զինքը կը սրբէ։ Ասիկա առաջինն է։ Երկրորդ սրբութիւնը, ուրեմն ըսինք երկու տեսակ սրբութիւն կայ, առաջինը, ուրեմն Աստուած կը սրբէ, կը զատէ, կը կնքէ եւ իրը կ'ընէ, իսկ երկրորդը մարդոց առջեւ գործնական սրբութիւնն է։ Այս ճշմարտութիւնը հաստատող ալ մի քանի տեղերէ համարներ կ'ուզեմ կարդալ, Երկրորդ Կորնթացիս, ուրեմն 7-րդ գլուխ, առաջին համար, կ'ըսէ. «Ուստի, սիրելիներ, որովհետեւ մենք այս խոստմունքները ունինք, մեր անձերը մարմինի ու հոգիի ամէն կերպ պղծութենէ մաքրենք եւ սրբութիւնը կատարելագործենք Աստուծոյ վախովը»։ Կը տեսնէք, հոս գործնական սրբութիւնն է մարդոց առջեւ։ Իսկ Հռոմայեցւոց 6-րդ գլուխին 19-րդ համարն ալ կ'ըսէ. «Մարդու սովորութեան պէս կ'ըսեմ, ձեր մարմինին տկարութեան համար, քանզի ինչպէս ձեր անդամները անօրէնութեան համար ընծայեցիք, պղծութեան եւ անօրէնութեան ծառաներ ըլլալու, այնպէս հիմա ձեր անդամները սրբութեան համար ընծայեցէք, արդարութեան ծառաներ ըլլալու»։ Կը տեսնէք, ասի մեր գործն է։ Մենք պէտք է սրբութեան ետեւէ ըլլանք։ Առաջին Պետրոս առաջին գլուխին մէջ ալ համար մը կայ, Առաջին Պետրոս, ուրեմն առաջին գլուխ, 15-րդ համարը կ'ըսէ. «Հապա ձեզ կանչող Սուրբին պէս դուք ալ սուրբ եղէք ձեր բոլոր վարմունքներուն մէջ»։ Կը տեսնէք, եղբայրներ, Աստուծոյ խօսքը որքան հաւասակշռուած մեզի կը ներկայացուի։ Աստուած մեղաւորին, երբ ան հաւատայ, կը սրբէ, կը զատէ, իրը կ'ընէ, հաւատալէն ետքն ալ գործնական սրբութեան կեանքը պիտի ապրի մարդոց առջեւ։ Առաջին Թեսաղոնիկեցւոց 2-րդ գլուխին 10-րդ համարի մէջն ալ կ'ըսէ. «Դուք վկայ էք եւ Աստուած ալ, թէ ինչպէս սրբութիւնով ու արդարութիւնով եւ անարատութիւնով վարուեցանք ձեզի հետ, որ հաւատացիք»։ Պօղոս առաքեալ իր անձին կ'ակնարկէ, ինչպէս Թեսաղոնիկէի մէջ հաւատացեալներուն առջեւ սրբութեամբ ապրեցաւ։ Եւ 4:7-ի մէջն ալ կ'ըսէ, որ մենք յաջորդող համարներուն մէջն է, կ'ըսէ. «Վասն զի Աստուած մեզ պղծութեան չկանչեց, հապա սրբութեան»։ Ուրեմն, գործնական սրբութեան մէջ համոզուելու ենք, որ երկու բաներ անհրաժեշտ են։ Սակայն այսքանով բաւարարուինք, եթէ Տէրը կամի, եկող ուրբաթ այդ երկու անհրաժեշտ բաներուն շուրջ ձեզի պիտի խօսիմ։ Այսօր այսքանով բաւարարուինք, Աստուծոյ փառք կու տանք, որ ան երկայնամիտ կ'ըլլայ մեղաւորին, ամենավատ մեղաւորն ալ, երբ Յիսուսի հաւատայ, Աստուած զայն կը սրբէ, իրը կ'ընէ, կը կնքէ, ուզենք կամ ոչ, Աստուած է ընողը, մարդը չէ, եկեղեցին չէ, համայնքը չէ, հովիւը չէ, Աստուած կը կնքէ։ Որմէ ետքը հաւատացեալը, որ Աստուած սրբած է զինքը, իրը ըրած է, մարդոց առջեւ գործնական սրբութիւնը պէտք է ապրի։ Տէրը ձեզ օրհնէ եւ այս ուղղութեամբ զօրացնէ, որպէսզի այս խօսքերը մեր ամենօրեայ կեանքի մէջ փորձառութիւն դառնան, եկեղեցի երթալ, ալէլուիա բացականչելով մենք զմեզ չմխիթարենք, գործնական սրբութիւնը անհրաժեշտ է մարդոց առջեւ, որպէսզի երրորդութիւնը փառաւորուի։ Տէրը ձեզի հետ ըլլայ, իր իմաստութիւնով առաջնորդէ։ Ամէն։